Hindi nga ro din irugi papagayam nga iba sa tilag tiyag lagip tinapalabas ni pagayam tayo nga Gimlet iti Ilocosur. Sagudayan nga ti surat. Dear Manong Nemi, nasakit no ni ayat Manong Nemi kat iso ti mangrabak. Suknuran na ti kaungan ket kumutukot dayta. Kumutukot da sa ken ut-ut. Api ngamin nga adda digiti kalikagom adi mumet magunudan. Ngem na ikarikadi adag ito'y apasamak ta iso tinituding agasat. Awagan naglatan Manong Nemi ti Gimlet iti probinsya ti Ilocosur. Naawi sakmet nga mangiburay dito'y lagip tinapalabas ko iti biyak kanayat ajak tupulos malipatan. Tanam na maik Manong Nemi nga damat may batik nga adal ken pagsarbingan ti bihag. Upat kami nga kakabsat ni Manang Merly ti inauna. Ket sakmet ti agadi kadagiti duwapay a kakabsat mi. Nasapa kami nga naulila iti ama. Marigrigat kami Manong Nemi. Saan nga nakapagpatuloy pa ay Manong Nemi nga nagbasa iti college ni Manang Merly. Kadidi tagraduarak maten iti sekundarya isumaten ti panaka-aprobar ti panag-apply ni Manang Merly iti trabaho kas DH sa Hong Kong. Ada idin nubyo ni Manang ko. Isu da ito'y ni Manong Samuel nga isu di kang runan nga naggastos iti panakapan ni Manang ko iti Hong Kong. Kaya di may isa nga malem Manong Nemi dimteng ni Manong Samuel tapno palubusan na ni Manang Merly Manong Nemi. Kat siguradong umyan tanong asta nga pumasyar ni Manong Samuel umyan lang umyan Manong Nemi kat agkakwartuda kini Manang Merly. Banag no ka Manong Nemi nga inak pagsiiman uwan no pagdenggan no anya di kiti mapaspasama kiti unag ti kwarto. Nagaslaw mapalak no mangig ko di kiti asog ka ng reng-eng ti kabsat ko. Kaginapod no na Manong Nemi idi pailayang ada panagkaras ko iti boyfriend ni Manang ko. Idi pailayang nga mariknak ti resang sangayan nga rikna ti may sa babae ti may sa nga lalaki. Agayatak matanalimid ti agbalinto akayong ko. Iti likodan Manong Nemi nga naganos pailayang ti puso ka na rikna. Iti sumangpet Manong Nemi dumteng ni Manong Samuel dito'y balay. Kastoon iti ragsak ko, iti malasan ko ti owner type jeep na nagsarding iti sangot ti balay. Ket kunak, Manang! Manang, adan ni Manong Samuel! Adan! No pa'y pinakamuwak Manong Nemi da Manang, adan ni Manong Samuel. Si Mabadak syempre. Iti akras ko nga boyfriend ni Manang ko. Ket kastoon iti katawan na, oy! Kasi kalagpasang pati di balikbayan na Gimlet. Sige ka ipigpig sampay nga ipakaamo nga dimteng ako tapno maamuan ti sang kabarangkayan. Nakarkaro pa yung agsangpat iti balikbayan. Manong gapata amok nga adukat adumanin di kiti insangpit mo apara ka na kami. Ala umay ka nga rudat talungan na nga mangkarga ken mangisirek ka na gitoy ti makabulan nga bastuyo. Apo, nagadong ang peso. Ala, thank you Manang Thank you Manang. Thank you Manong Samuel. Thank you. Saan ka ko mga hagipila kas asawa kini Manang ko Amelia Tapay. Kadag masak pa yung graduharak pa yung sungorod nga mapanja Hong Kong tapno pagbasahin na. Ken saan ka pila ori into nagasawa kay itong kini Manang Merly. Itutuloy mo ito kumantik na imbag mo kada kami ne saan kayo pa agasawang naka-imbagkan kada kami kaya sabi ko saan ka itong balbaliw saan ka itong balbaliw ipagtubi ala ni kayong tubi.
Simabat nga ruden manong nemi ni Manang Merly kat na imata nga ka mismo. Iti na irut apa naging narakop da. Iti na napaut nga panag lips to lips da manong nemi. Nakangangaak met nga mang buybuya kadakwa da manong kat syempre umapala. Sobrang na ito unag, sikaman namin, Samuel. Apay nga di mo maura nga, sumrek na dito unag, nakakop naklantan sa tanag lips to lips kat ni, umapapal ni adi ko nga Jimlet. Kaya do pa, di kita kabuyan, manang. Hala kayo, di kita karubat tayong yususo, ususero. Ay, sumrek ka nga minun dito unag. Samuel, ay, nanang. Hala, kataggamon kami Tanda ka manan, kitas taore ba rin tinsangpet mo. Saan nga bali nga Jack umay, nanang gabata. Dito ti maudi nga rabi, siyempre ni Merly, sakbay nga mapari nagtrabaho di Hong Kong. Kat umiyang ka manan kuya, kauna. Maturog kam nga rin nga masapa, tapos saan kam nga makadisturbo ka na kayo. Loko ka nga ubing. Uy, saan ako nga ubing kuya? Ang balasa nga akon, ag-pressure college sakton. Kaya mobing nga pa ilang itineta nga banag ka pang panunutem. Sika ngamin, sweetheart, naparada ka unay kini Jimlet. Humapapal deta. Magbinusta, oy, saan mo manang? Sa anak lang umapapal ka ta kayo, nagromansa ka. Ay, ala, nag-lips to lips. Ay, naginaragop kayo. Nagipangan nga rod siyempre ni Manong Samuel kada kami nakilanglang madipudidiadan relasyon di kiti duwa. Kasla paseten ti pamilyami ni Manong Samuel nukas nga umay. Uhen, kasla bilang min Manong naming ang miyambo ti pamilya nga kawanan ti sabsabali kada kami. Yung tiloko. Sa nagsinsinubo da. Papalaklat ta. Kaya dito tengan siyempre, ti pa nagtuturog, nakaturogan ni nanang, kastamot tayo nagdiluwa pa yung absat ko, idi ta bumangon na karomwar, iti silid mi, kadag iti talo, o duwa ka absat ko, di mapanak, ogan inayad ng umusdag, iti ridaw, ti silid, di Manang Merly, akaduwa na ni Manong Samuel. Natirantak Manong Nemig at mapanak ang dangag, kahit ko mangigmanin, ti asog ka na ring eng ni Manang Manong Nemi. Kabayatan nga lalailuan ni Manong Samuel. Sigurado lagi ding patpat ng digitoy. Baka saan? Tamasapan tong agrubot ni Manang nga mapanin sa Manila. Indanas ko Manong Nemi, tilapayag ko, iti bulong, tiridaw, ti siled ni Manang Merly. Kat kastoy tinangig ko Mano. Samuel, Merly. Agaman hak. Thank you. Tapay. Tayo ka kamanin. Maturog tan na rin din mapuyatan ta. Sabi ko matasangkat ng balbali yung Merly. When, sweetheart? Uri adakton sa di Hong Kong. Kaya ipapauitak ton dananang kandi kakapsat ko iti kasapulan na. Ngayon adan to pagkurkuranga ka, Samuel. Sikat to timang punpuno. Nagruna ti panagbasa ni Jimlet. Nursing ka no ti i-enroll na. No problem. Nasyak tag ka rin, Merly sweetheart. Kat namnamay matong palek. Aging ka napintas to ti agnanayon. Aging ka napintas to agnanayon ti negosyok nga ratan furniture. Diyak to sumarad nga mang tulong kadakwada. Kada kayo. Nagro na kayo ni Jimlet. Ni Jimlet? Nagro na kayong kawana. Natulong nga. Hanggang matatulungan na tagtrabaho ka man. Kasla na isang sangin ni Jimlet kang ka. Agi mo naksa. Ano ka maturog nga pagimunam? Iti kabsat mo. Madlaw nga kras kang ni Jimlet. Naing kabsatan lang. Di pangibilangan na kanya. Kastamat kanya.
Pang naingkapsatan lang, ading ko ni Jim. Baka awanak to, tutupam nga. Si Kamot. Talibag-bagam. Oo, agyaman ang si Dart. Kinagkari ka kumamit. Adin akto suksukatan. Ken paspasukutan, bayat nga adag di Hong Kong. Samon to nga tutupan ni Jimlet. Siksikan to lang si Dart. Siksikalan to lang ti babae nga patpatid ko. Taada ka ti pengarod pangisukatak ti kinapindas mo. Ti kinabanglong. Oh. Samuel. Makaurayak. Mauray nakmadlang ti upat nga tawen nga kontratak. Di lamamin anot nga urayan data Merly. Agrodwar tumatin ni Jim na dito kolegyo. Indo nagbakasyon kan. Isun tumatin di man nag-asawa ta. Katsi ka. Di ka kadiag karikanyak, sweetheart. Siyak, sweetheart. Iba't patid ka ano yun ay. Nakasayasayad ka kanyak, kada kami. Noawan kan. Diyak lamon no kasano ko man tibiyag mi. Wan, igastohan nakpay nga mapanang iti Hong Kong. Ibatik kang kanananang kinigdikapsat ko. Anya ka mabada sa pulit kang ka. Ipatpatig ka unay-unay Samuel. Oh, Samuel. Merly, sabi ko man matungpal na gitara papta. Upat nga tawen sa tanto agasawa. Sabi ko Merly, Samuel. Manong name dagiti mangmangig ko. Madlaw gayam ni Manang nga talaga agkrasak kini Manong Samuel. Ngem nasakit niya ko na ni Manong Samuel. Nang kabsatan ko no. Sa nakto ko nung tutupan. No awan ni Manang. Kasla ko may imagine Manong name nga siyak ti romansahin ni Samuel. Kit kinun ko nakmat iti itagundawen nga kaada. Iti labas tiri daw ti kwarto. Kung kunakmat, Samuel. Sikala ko man ti mga arakop. Siyak la ko man ti arakopem kinag-agkam. Siyak la ko man, Samuel. Ngayon Manong Nemi, kasta nga rod tinapasamag kari di nga rabi. Why? Karidi, tinapamin tulod ni Manong Samuel. Ay, Manong Samuel. Ni Manang Merly, Manong Nemi. Iti isuda, nga dua, nagkalugandan Manong Nemi tapno. Mabandan sa dya, pangurayan dati bas, amapan sa dya Manila. Inarakop ko ni Manang. Manang, saan kanto ko mga balbaliw? Ano ko maturumbeng ang balbaliwak? Nagpawid ka nga dagos suman, mag-enrolla. Pagtanaga. Nagtulag kami kini Samuel. No, adaman pagkurkura nga, kada gini pawid ko kasapulan nyo, ada ni Samuel nga mga nayon. Nangruna keng ka, iti managmasam. No, kaskasan no lang kat i-concentrate ni Samuel nga si katigastusan na. Nagyaman-manang. Hanga siya turumbi nga pagyamanaw. No, dikat ni Samuel. Siyempre, sikat ni girlfriend na. No, saan nga keng ka? No, saan nga kapukeng ka? Awang kumamit ni Samuel tibiyag tayo. So, ang ipastak mo tagbasa, ang kapalag papaaram ang mga no, basong batam ni, sino? Ni Dodong. Sapagan ano ni Dodong? Sino nga natikayat mo? Ha? Antakras mo nala? Sino kras mo? Ni Samuel? Ay lang ni Manang. Ni Samuel kat para kalaengkeng ka. Para laengkeng ka ni Manong Samuel. Manang, si Kamot tila bagbagam. Manong Nemi talaga nga kayat ni Manang nga tuntunan. No sino talaga tikras ko. Sabi ko mga anugutak Manong Nemi. Irin to, tayo di makapanawon ni Manang isumutan ti umay panang paspasyar kanyak ni Dodong na kinaraduwara. Kasi di may sa ngarabi Manong Nemi. Anak, siyaktun ti mabati dito ibalakit sika. Ay, Jimlet, anak. Nagkapo maya.
kasla naggapo kita silid damanang mo. Mananang mo't amamang pangawan damanang pa. Napanin sa di Hong Kong. Sus. At dagayam sa nga ilim. Ni Dudong? Alam nga nang, pakananok mo dadya nga Dudong. Kan may saktong nga nes, kata mabaling kuntun ti makinubyo. Saan kuntun kaya ti Dudong kung nakamat? Kaya pasmasyaran na ka ni Dudong. Alam yung kasanguanin. Siya nga nga karoon ni Dudong iti may sa nga nabii manong naimi. Ano trantam? Kaya may kapasyaran. Ubing pay, ubing tapay Dudong. So nga, mabaling ka di. Kada ito yung mauding yumay mo. Panagbabasan ton. Kaya kahit na nasawan, ag-college ka. Kahit ko tagbaling na nurse. So nga mo ko matisturbuan ti panagbasa. Hindi mo ko matisturbuan ti panagbasa ko na manong naimi. Ngim talaga nga disturbo. Tungo tawag o rin madamat pa nag-review. Hello, Dudo nga ba? Jimlet. Anya nga mitid mo kayat kanya. Gwapo akmat. Dudo nga umuna-unay. Agpadpada ta. Nga ubing pay. Mabalinin. Apay nga ortiga dumalita halaman sa maysa. Agbalin inspirasyon ta. Ti pa nagadal ta. Tenayat ta. Taori siya ka nagadalak man. Inspirasyon. Umunong dispirasyon. Basta di ka kayat. Na makaturog ako. Ang sinungan ti kayat mo? Ni Manong Samuel? Tinubi na kapsat mo? Piladagin magbagamat. Kasano ko ma? Nakadidilaw. Nolabsak tagsao. Nakadagdagkad ka. Nadagdagkad ka pa yung ni Manang mo kayong kuwana. Ngayon saan nakaakayat oy? Ha? Saan nakaakayat ni Manong Samuel? Ni Manang mo ti kayat na? Saan nga si ka? Be? Manong nimi adu dagiti tagalaga nga makadlaw. Madlaw ni Manong Samuel na siguro. Madlaw ni Manang. Nadlaw na Idi. Madlaw ni Dudong. Madlaw ni Nanang. Nga talagang ni Manong Samuel ti ararapapik. Uwan ararapapik kasak kuma itagbalin nga nubyo kas kumakengkwana. Uwan Manong Nemi. Agtrap trabaho nga rod Manong Nemi ni Manang ko nga Merly di Hong Kong kata kas na ko nakitay pasbasa akman iti kursok na nursing ngay damo kit awang problema. Ngimidi adan dandani duwa atawen ni Manang Merly iti Hong Kong. Narigat mo matan nga makontak isuna. Ken na insarding na matan te nagipatulod kadagiti kasapulan mi. Nang ruwan iti pa nagbasa. Gabot awang matan Manong Nemi ti kastusak kat sa amin nga makontak Manong Nemi ni Manang Merly. Kat kas idiin ka rin ni Manong Samuel Manong Nemi nga iso ti makaamu. Noan niya man ti pagkurkurangan ti kapsat ko kat ni Manang uno ni Manong Samuel ti makaam mo. Kadya mo tadyak mo ten mauray Manong nga umay ni Manong Samuel iti ayan mi sipot iti at awanin ni Manang. Siya ako na tinapan iti lugar da Manong ni San Vicente Ilocosur. Naragsak ni Manong Samuel Manong Nemi nakakita kanya. Oh, Chiblet. May kape amis mo dito'y. Nagsangit tak Manong Nemi. Kinapag sangit ka. Alam na ito'y. Nakisisama ka ng pasungad ka. Nang sarabo ka nga pagkatapos nagsangit ka. Pasensya kan Manong Samuel. Tayo mahayak amis mo dito'y. Ayan nyo. Makadisturbo akpain kang ka. Iti pa na nga si Kaso bitiratan furniture nga negosyo dito sa San Vicente Ilocosur. Nagsangit ka kunak. Sa kagsangit, bumangit ka, nagsangit ka. Nakapimpintas ka kat. Balasan ka nga talaga, Jimlet. Manong, talagang awanin ti maoray mi nga ipawit ni Manang ko Merly. Awan kwartamin. Awan di pagdanagam. Takas iti karik ni Manang mo. Karik ka na kayo. Nga itultuloy ko ti tumulong ka na kayo. Nangro na iti panagbasa. Oray no kas pagarigan ta insukat na kan ni Manang ko iti sa bali nga lalaki. Manong Nemi nagsanaay ni Manong Samuel. Kunak tupay ngamin.
nga muna ti amin. Siguro iti kaawanin ti komunikasyon mi kani Manang Merly. Sa amin nga makontak kan saan nga agpawpawit. Siguro manong nemi kat kastamet kani Manong Samuel. Di na matawtawagan. Linipat na ni Manong Samuel. Kat no linipat nan, kat awandan, kat tulungan nak ni Manong Samuel nga agbasa. Wow! Baka siya kung ti kasukat ni Manang ko, iti biyag, iti puso ni Manong Samuel. Anya kindan nga nagsak ko nakaspagadigan tapudno ti amin. Yamja ka mo manong name tanasing nga dahil nga panagarapaap ko iti sanguwanan ni Manong Samuel. Agaasam to Miss Isa maknaglulo. Jimlet. Manong Samuel? Abay ngagluluwa kang Miss Isa? Naslagar arapaap. Ay, awan ko ya, Manong. Ngamin, pampanunutin kami na dyan nga Manang Merly. Nuapin ngamin nga kasjay. Adan sa bali nga lalaki tibiyag na kastang ata. Kasta tiyatap ko. Kandamang ko kinguana. At nang kadadan na nga. Sa bali nga lalaki, napya kumamat no lalaki. Ngim tumboy. Anya? Tumboy? Wen. Nagbaling nga narukop ni Manang mo, sayang. Uray no kasi dyan ni Manang ko, sa mo ko mang isardeng timang tulong ka na kami, nangurunaw kanya. Kadyak to nagbayad kang Manong Samuel. Anya ti saan nga natungpal ni Manang ko. Siyak tun timang ipatungpal, Manong. Siyak tagbayad, siyak tun. Kasla, na ununeg nga kayat mga sawan, Jimlet. Ha? Yan tangi kit si kamatlat nagkuna, nga napintasak, nga balasa kung saan ka di. Jimlet, tumulong nga dyak agsapol ti supapak na. Basta tinasken, kadipas nagmutagbasa. Nasken nga agbaling ka nga nes. O rin no, nalipatan na kayo ni Manang mo. Nang lipatan ni Manang mo ka na kayo. Kada tayo, saan kayo nga baybayan? Nangro na keng ka, Jimlet. Manong Samuel, nangro na keng ka. Saan ka may bayan? Oh, Manong name dagiti tenderly nga balikas ni Manong Samuel. Kadkasla kimutukot ka namin pinsan iti puso. Saan nakam ka nung nga may bayan, Manong name? Uri no kasjayan tinaramid ni Manang Merly. Kada kami, ken kuana. Saan ka nga may bayan nang runa kang kajimlet ko nala? Kat naarakop ko ni Manong Samuel. Manong agyaman kami. Nakaimimig ka unay-unay. I love you, Manong Samuel. As a brother? Oh, I love you to Jimlet. As my sister. Ha? Oh, so akong pagdanagan. Imbilang ka nga atin ko. Imbilang ka kapsat ko. So tulungan ka. Uri kasi tinaramin ni Manang mo. Tapay. Sige, ariyaan na kon kan umapapal lagi di obreros ko. Nagmayad ka ngamin nga rakupin. Di malikoda ka naglibi Manong nemi imbabawi na pailaig mo day dyan. Ganda na klay bagangat. Nakasuganak mo't nga mangipay ka. Tibagi, ti amin ko. Kasi ti papay di naman ang Merly ko nakuma. Nga baka kagura na. Bakit ibaga na nga. Manong Samuel, thank you. Sabi ko mata, sa alangan ng kapsatan di mariknam kanya. Kinun ko naklatan tinakam ko Manong. Intulong nga ro di Manong Samuel tinang tulong kaniyak para iti panagbasak Manong nemi kat day talaunay iti pagyamyamanak ken kuwana. Samad latang sarding ni Dodong. Dodong idi, Dodong pala ita. Pasalsali kinun ko. Ay nga Manong nemi nga nakatawagan ni Manang Merly kada kami. Hello, Jimlet. Manang, bakit nakatawag ka? Abi maten ka nalipatan na kami.
makaamo kayo di biyag yun ita. Awanan ti may tulong ko. Ngayon, kasanon ti karim kata kami manang. Ti karim kini Manong Samuel. Sorry. Tadyak matungpal dahil ta karik. Adan pamilyak dito eh. Sika na. Tagbalik nga nobya ni Samuel. Hindi pa ilang nga crush mo kat saan. So amo mo ti bagbagamanang. Ganuray ni Samuel. Crush na kamat idi. Ituloy ni Samuel ti magpawasak ka. Kaya dito naggraduar ka. Da kayon ton tagasawa. No maminsan nung naimikat ka sila Jack mautob na panunutin. No abi kasi dyan nagbalinan ni Manang Merly. Sayang. Nakabudbud no ni Manong Samuel kang kuwana. E may di adakit din ni Hong Kong. Adakit din kina darling na nga tumboy. May ganun. Kunak tinakim ko. Kung nada ngamin Manong Nemi dita ka no Hong Kong dya ka mo ano kamali di baga-ada no namuak. Nga basit ka no tilalakid ta. Kaduan na ka no nga pa nagtrabaho di ta kita babae. Uwan Manong. Kahit gaputa di kita adan experience na may panggap iti sex. Kahit no mailiw dan. Manong Nemi. Babae maten iti kain inarakop dan. Kabimbinisito dan. Ada ka no di kita agbalin nga tumboy. Uno lalaki. Uno agbalin dan to amin nga tumboy. Tsaka mo nagpapeso. Pero adulis buhay na suwain. Ang mga no, dito yung ibagbagak kat ada na kita masaktan. Ngayon kasta nga rin experience mi Manong. Nakidarling ni Manang Merly iti tumboy. Siguro kat may iliw ka iti romansa ni Manong Samuel. Kadada nga tamatin ng tutup kayong kuha na nga tumboy. Naramanan naman ti romansa ni tumboy. Na, nalipatan na kami. Nalipatan na ni Manong Samuel. Uwain Manong Nemi, as tamat iti pampanunutan ni Nanang. Ay na, tsaka mga otubin no apay kas dyan ni Manang mo. Ngayon, siyamlet anak, orim siyat nang. Nagbaling nga narukop, yung madayulaan, kada akong pedwatawan, nakalipatin. Yung bagata nakasaysayat ni Samuel. At sabi ko matasan tong balbalin ni Manong Samuel Nanang. Iso nga si Kajimlet, tulungan na ka ni Samuel kat saan mo ko mga tultuladin ni Manang mo. Sa mundo ko mga tultuladen. Kang ganayon met nga palpalagip ni Nanang Dayta Manong Nemi idinto tadamit lata ni Dodong. Hello Jimlet. Si ka manin Dodong. Dodong idi, Dodong pala ita. Si kamot. Idadata pa lang iti high school. Dodong pa lang. Itata college at agraduarta yan. Agraduartan, Dodong lang ta. Mo din natin ang semester Jimlet. Agraduarta yun ton. Ngayon maging gana ito, hindi na malasong bata na yun. Ay na aya, nagbayag ka kasi ng bata na iti saan, Dudong? Di mo ka ni malagip? Yan ni Manong Samuel, sinong batang tiwen. Nangaro na idi, nagsinadan kinimanang mo, nga iso ti mangtultulong kang gati panagbasam. Awan ti dakis na Dudong, balasa nga, boro pala ni Manong Samuel. Ken nabayagdan nga awan kinimanang ko. No siyak ti talaga nga kasukat ni Manang ko iti puso ni Samuel. Awan dakis na. O pagkatawa ka. Pagkatawa ka. Agar arap-hap ka lang ti awan Sir Servina, Jimlet. Pag pinustaan ta, oray ringudan na. No da kayon to tinaikari ni Manong Samuel. Saan? Saan nakapagan ni Manong Samuel? Gabutan yung kapsatan laing ti panagayat na kayang ka. Pupuutim di sao. Uwain Manong Nemi, dayta ti imbaga kanyak ni Dudong. Iti pa nagsarita mi kalpasano na apamang nga tinapukan mi ti maudin nga semestre iti kaadamin iti 4th year college. Uwain Manong. Kunana kanyak nga ringudag to kanon no da kami tagkatuluyan ken niya Manong Samuel. Gabot iti may samanen Manong Nemi nga pa nagsarita mi dan na idin di graduation. Oh, kumusta ka Jimlet? Dodong nata, dodong idi, dodong manen. Una,
O pinagbalbaliwak. Tilang nagbaliwak at ti kinagwapo. Graduarak to ti college kastamatan kang ka. Amo, no, saan mo kay kayat? Nga may sumad gayam ti pagtungpalam. The more you hate, the more you love. Anyakit din ni Dudong niya. Hanto polos mapasamak na tangarapaap mo, Dudong. Nga datato takatuluyan? Ad-adda nga saan to nga mapasamak ti ararapaapem nga sikat ti kayat di Manong Samuel. Itaka mo na pasumat. Ala. Agar arapaap ka latag matuod, Jimlet. Di mo kadiam mo. Nga da kan kasukat ni Manang mo, iti puso ni Manong Samuel. Sangapod na nita. Di mo lakait nga nugutan. Imposible nga saan mo nga nadamag. Ninanang mo mismo't nakasarita. Kaya nagitidua nga kaabsat mo nga adjem. Nga hindi pa ilang tawan dan kinimanang mo nga merely after a couple of months kunanan sa uno indem nga bulan adan dagos nga kinasukat tuno kasukat ni manang mo nga saan nga sika saan nga po tunay ta man adan kasukat mo kanita tadandani ka nagturpos dandani mo tenti panagkasardag iti duwa ang sartin ka man Dudong anong gutom nga mininti kinapudno amok amom iyon oray laeng ni Manong Samuel nga makapagturpos ka tas iso nga timang tultulong ka kaya din makapagturpos ka iso tumatin pa nagkasarda iti kasukat panagkasarda Manong Samuel kanti kasukat di manang mo saan nga si ka kunak lang aruden kat dandani na nagkasar kay ni Manang Jolie no magitam api nga mo magitam dandani na nagkasar kay ni Manang Jolie dandani dan ay sus apo aya naderderderem na tapusom api kami nga sika api kami nga saan nga sika kunak kuma kan api kami nga saan nga siyak kuma siyaklatan Jimlet gabuti patpatig ka nagsakit nga rabak ngagpaiso iti ayat Manong Naimi dayta anapasamak ken pasamak when kamo gidi ka talagang agang angaw lang ni Dudong itimbagana ngem napanaknikak iti ud-udi na kadi di agturpusak Manong Naimi nairana nga nagsakit ni Manang ay ninanang ko na kuma. Kadawan Manong Naimi ti sa bali awan ti mabalin nga mangabay kanyak iti pa nagturpos ko ta nagsakit ni Nanang. Dimteng ni Manong Samuel Manong api nga liday ka. Kat kaldawan ti graduation mo. Isugin mayak tanaan mo ka masakit ni Nanang mo. Sa mesa rin no saan nga masakit kat aabayan na ka. Adaklat ata siyempre. Kung may kakablaawan ti happy graduation. Di mo ka di awatin ti imak. Nga mayat nga mga brasakin ka. Jimlet? Manong Samuel. Allah. Ito si ka man pala tagturpos ngagsangit. Di ka maawatan Jimlet. Ay kamanak Manong. Manong atawan nga tinulungan nat. Siga amin tinaggastusan pa nagbasak sipo didi. Binabayaan na ko ni Manang. Binaybayan na tayon ko na. Palomisam kan. Siya ti mangabay kan ka. Asunod kaduwak nga imay. Adan samot pa lang sa nga nagdisaag nga kaduwam ni ti kotsem no idikit owner type jeep no umumay ka. Ita, kutse, aga umasasenso matibyaga. Ada business ko kung kita. Ada business ko kat umasasenso. Sino dyan kaduam? Agor kahit adalah tawagan na. Iso reta, dim sa akin. Iso ka din ni Manang Jolie. Point. Orahin mo nga masadik tayo mamuka kay Kuana. Sabi nga nadaga, ganun kong ka. Igamit. Apay, sa kumalang ni Mimayan
Nagloko. Api ko man din ako pa umayan. Nagloko ang sakti ng pabasa ka pagkatapos din ako pa umayan pa nag-graduar mo. Katsak pa yun nagkasus pa nagpaalam. Ako pa nga rin namin na kinandwa misuna. Jimlet, wate mo ti kinapudno ading ko, ha? Ala, honey. Ito ko na nga ading ko, bilang ko kakabsat ko, nga pinagbasa kita graduarin, gusto nga umay tatendaran, di pa naggraduar na. Hello, Ipang. Abi, Ipang ko naman ang agasawa ka nun kini Samuel. Ket ko na ni Samuel nga imbilang nakangapod nung kakabsat, di Ipang ka. Nakapimpinas nga peso ni Jimlet, Samuel. Baka kadagasan nga na pintas. Pangita ka, talo na pintasak ko mga. Sika ko pinili na. Mabalingkat nga rin nga agasawan to tagkapsat. Ang gamot nga po nung kapsat na. Alala, sige. Pastrigan na kami. Neta ni nanang mo ni. Nanak, gusta? Oy! Kaya po ay yung karigatak ti bimangon ta. Adan sakit sa ngailin ni Jimlet ko nak mapag nga saan nga pastrigan ko nakala. Nala, pinilit yung pwede bimangon. Wala umay kayo dito yan. Agyamang nakang kamarok. Samuel. Sika pala sa basit yung mga abay kini ading mo ne? Barang mait lang numadamdama. Sangwag to naging bisita into no aga po kay eskwela kat mapasin na graduation kat ada paala dito yung balay. Sangwag to naging tada doon ang bisita. Alala, umay kayo na sobra kayo dito no. Agrubot kan si ka Jimlet. Nakababain nga damanong mo Samuel kanti ang balintong asawa na. Kasi kan tuturo Ryan da. Alawan nang sige, kuya, ate, sumrutin dito nagta agrobatak. Kat ne, 30 minutes lang, mangrugin no ti programa, iti pa nag-graduar ko. Manong name imbes kuma nga talaga nga naragsakak gapotag marmar sa kamin akaduwak ni Manong Samuel ni magluluwak. Hindi awatek ti diplomak Manong Nemi agyamanak Manong Samuel agyamanak tiridem tirik na nagsangit ituloy titibag na kasumublat mo tin sumarunong nga umawat ti diploma nakaragragsakak nakaragragsakak kumapay no dani nanang mo wano ni manang mo nga Merly. Di kan tupulos malipatan Manong Samuel. Aging kasi bibiyagak. Kaya di kan tupulos malipatan kabata. Nakapatpatag ka unay-unay kanyak. Nakapatpatag ka unay-unay. Imawag Manong Nemi ni Manang Merly today di ngal daw. Hello, Jimlet. Yung karigada ito timawag tapos nung makablawag kabitlaeng iti dalag sa kamarag turpos mo ading ko. Agawanak Manang. Abi nga sangit ka. Sangit nilagsak Manang. Ken sangit iti panakapaay. Panakapaay. Gapo ka dito saan nga sikat. Kasukat ko iti puso ni Samuel. Nagkasaysayang ni Samuel. Nagkasaysayang ni Samuel. Napukaw mo isuna. Ken napukaw ko matisuna. Kastala tibiyag ken ayat ading ko. Sa nga balit na tinulungan na kayo. Nangruna ken ka. Ket itultuloy na kaatulungan aging ka nga makapasaka ti board. Ken aging ka nga adan pagtrabahuam. Sa nga bali ading ko. Maibawing mo tumetlat sa balit ti panagayat mo. Ay nga Manong Nemi nga madlaw ni nana nga talaga nga awan ti kanay kay ko. Ngayat mo mas pasamag kayo ka Jimlet anak. Si ka mo baliti kastoy. Nakaredwar kan, kalbasan na, kat may sakan nga registered nurse. Tanay pasamon ti board mo. Kaya dan trabaho, nga mapagasaan ka nga naragsak. Gamo ka dita si kanti mangibakbaklay, ti kasapulan tayo, nangaroon ti panagbasa mo, nagitiin na o di nga kamsat mo. Nagita Manong Nemi ti nagsasarunong nga dialogue ni nanang. Kalbasan nga talagang aslasaan ko nga
amo tumisem. Taori din may pasakot ti board ko. Kanadan trabaho, babanti tulong ni Manong Samuel. Kung sana ka naragsak. Di nakpakadanagan na na. Kinawan ti pakadanagan nyo. Tadyak baybayan ti panagbasa dagiti adding ko. Kensang kaya ngay bayaan. Anya nga ron ti kaliday mo. Gabo ka dita. Nairing pasan ni Samuel ti karina ken ka. Ket marigat muntun nga makita isuna. No kung matamabalin ka dadapay lang rason. Tapno tulungan nak ni Samuel manang. Nanang. Kanada rason tapno mapanak ita yan na kitakid daw tutulong. Ngam kaslawan ti karbang akpahin nga masidag ken kuana. Nga agasog ken kuana. Nga agunoy ken kuana. Nagro na inton malpaston ti kasarda ken ni Manang Choli. Anak. Paset ti biag ti pa nakapaay. Sa nga balit na nagbalagi ka mat itala pa mong agbalin nga nurse. Ano tapat na nagrong nga aban paunay ka na ya. Tanak alisto nakarabrabaw ti luluam. Nagbaligak tirapaap ko ng ti pusok kanagsangangit. Agsangsangit ti pusok nang agaslawan ti patingga ti panagsangsangit na. Api kami nakastoy na nga apay. Ken uray Manong Nemi idi tomatendarak iti kasar da Manong Samuel kini Manang Choli. Kabayatan Manong Nemi nga mapatpatukar ti wedding march. Kabayatan iti dayta nga paset ti seremonya. Saksi ak iti kinaragsak dagiti duwa ngem kabayatan nga isaksaksi. Jak materadan nga agarubos dagiti luak. Jak kumakayat ti umay mangimatan ti kasaryo Manong Samuel, Manang Choli. Takasladyak maibturan. Alak amin ti panakariknak ti sayam. Ngem kahit ko may matangan no kasano ti kinaragsakyo ti dayto nga aldaw. Ken kahit ko akablaaw ang kaya mismo. Naragsak ka pa naglandip dagiti puso yo. Manang kablaawan kayo. Ket kang kanayon ko ang idawdawat nga sapig ko mga tagnanayon ti ragsakyo. Ti kinaragsak ti bangunin nyo nga pamilya. Sapig ko mga tagnanayon ti ragsakyo. Tada kayon to, di da kayo tumalipatan. Langruna kang ka Samuel. Gapot ibat-batig ka Samuel. Ibat-batig ka unay-unay. No apay ket di ngamin Manong Nemi ani Manong Samuel tinakarikra ak tinagpaydo mga ayat itilikodan nga idi ket kayan ayat ni Manang ko nga Merly. Ken itilikodan nga addan pamilya na. Ket kas iti karik jak tupulos malipatan ni Manong Samuel. Ngaging kakarigitoy Manong Nemi ket talagang isukit isupay lang ti ikis ti puso. Wan Manong Nemi. Nangro na no makita tinakabisti iti diding a diplomak nga dayta diploma tinagbalin nga paset iti lagip tinapalabas ko nga dadang mangpalagip kanyak kini Manong Samuel. Ano saan nga iso tinaramat ti Diyos kanang tulong kanyak awan ko madayta nga diploma iti biag ko. Manong Nemi, dayto nga rod ti pakabuklan ti pagkasalitan nga inak imburay. Kahit sabi ko Manong Nemi tadamat na batik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti bihang kadagiti pada kadimngeg ken nagbuya. Ni Dodong Manong Nemi gabata talaga nga dinak na uray nang asawa niti sa bali kadadan may nga putot da. Iti ono adan may nga putot na anak da iti asawa na. Siya, intultuloy ko tinagtrabaho, nagbalinak ang busy unay, iti tiyempo, iti lockdown, iti kapig sa di virus Manong, tamay sakar na nurse, imbag taitan, talim mo kayan ti amin. Kahit sabay ko makunak, tadanton lalaki, nga makalukat ti pusok, para iti may kaduang ayat. Agyaman naklaw na iti anos mo nang ibasa. Ito'y nga rodagyaman nga pagayam mo, Jimlet, iti probinsya ti Ilocosur. Agyaman nakmat kang Jimlet iting ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti amin nga naruay nga naggadang kanagbuya. Maraming salamat kada kaya amin ipagayam niyo naman ng Nemi Ruiz na ibang oras yung amin nga sangapada.